ברוכים הבאים צו נאך א episode פון Positivity. איך בין זייער excited צו זיין דא מיט הרב ר' שלמה עקשטיין. און איך ווייס אז דו ארבעטסט אויף א project מיט ר' שלמה ערליך. And we spoke already a while ago, and then recently it surfaced a new video מיט א panel, מיט אפאר מענטשן, מיט ר' שלמה ערליך, עפעס א אנדערע רב, and moderated by Treitel, Eli Treitel. And I said, okay, כ'האב הנאה די וועג וויאזוי דו רעדסט, דאס וואס דו זאגסט, און כ'האב גע figured, maybe you're not the most popular person out there, but I'm sure many people know you, and I'm sure that, איך האב געזען דו האסט וואס צו פארקויפן, און איך ווייס אז ווען ס'קומט צו relationships, איז נישט דא צופיל חסידישע אינגעלייט וואס זענען גרייט צו רעדן אין אידיש צו די public. ס'איז נאך, ס'איז אינטערעסאנט, אונז האלט מיר טאקע אין 2025, but not too many people are willing to share. האב איך געזאגט, you know what, לאמיר מאכן א episode, because נישט יעדע episode וואס איך מאך דארף זיין וועגן views און וועגן, again, I think it's gonna do well, but I'm just saying, meaning אז like, ס'איז געוויסע episodes זענען מער מיט א popular מענטש און דאס, ס'ברענגט אריין views אדער sponsors אדער whatever, but ס'איז אויך פאר די תוכן פון די זאך, לאמיר העלפן מענטשן. So, I'll start with the beginning. How did you get into helping, excuse me, people, and tell me what you do now, like introduce דיך פארן ציבור וואס הייבט עס אן הערן, אין די ערשטע פאר מינוט decide ן זיי, גיי איך יעצט אויסהערן דעם מענטש פאר די נעקסטע שעה צייט אדער נישט? So, Yeah, sure. Yeah. Sure. Thank you so much, Eli. קודם כל, איך הער זייער אסאך פון דיר און דו טוסט אויף אסאך פאר כלל ישראל. And Thank you. I appreciate it. I want to thank you בשם אלע אידן וואס דו העלפסט. שכוח. And די panel וואס דו רעדסט, מסתם רעדסטו, ס'איז געווען א panel פון ר' שלמה ערליך און איך און Rabbi רויט. Rabbi רויט איז א חתן רבי, און ס'איז געווען אזוי ווי דו האסט געזאגט moderated by Eli Treitel. Yeah. און דער געווען א panel basically אויף הלכות נדה. Yeah. און די goal פון די panel איז געווען צו צוריקברענגען הלכות נדה to the original, meaning Okay. הלכות נדה האט באקומען זייער אסאך add-ons, און איך בין זייער into צוריקצוברענגען די תורה צו די נאך פאר די add-ons. Okay. Meaning צו צוריקגיין צו די original, מען האט באקומען די תורה אויף די בארג סיני, און פארשטייט זיך אונזערע חכמים האבן, ס'איז דא א תורה שבעל פה, און ס'איז זייער וויכטיג אסאך מאל צוריקצוגיין צו וואס זאגט די תורה, וואס זאגט תורה שבכתב, וואס זאגט תורה שבעל פה, און נאכדעם קען מען טראכטן פון חומרות און אנדערע Yeah. זאכן. Okay. So דאס איז געווען די panel וואס דו וואס דו refer סט צו, right? Yeah. So, דו ווילסט וויסן מער וועגן מיך. So, ברוך השם, איך בין די לעצטע 11 יאר involved אין marriage counseling. So, איך guide couples וואס גייען אריבער שוועריגקייטן אין זייער marriage, אדער plain אזוי couples וואס ווילן enhance ן זייער relationship, קומען זיי צו מיר, און ברוך השם, we have a lot of success in this area. So, איך וויל דיך זאגן וויאזוי איך בין אנגעקומען צו דעם. פאר איך האב דאס געטון, בין איך געווען involved אין חינוך. איך בין געווען א מלמד, איך בין געווען א מלמד אין סאטמאר פאר אפאר יאר, און איך בין געווען אפאר יאר א private tutor, וואס דארט בין איך אריינגעגאנגען אין העלפן קינדער מיט emotional issues. און איך האב די nature אז ווען איך זע א פראבלעם אין א מענטש, ארבעט איך נישט נאר אויף די פראבלעם, איך גיי אריין אביסל טיפער, what's behind it, what's the underlying issue. So איך האב אייביג געוואלט meet ן די עלטערן פון די קינד. Right. איך האב גע deal ט מיט די מיט די פראבלעם פון די קינד, איך האב געוואלט meet ן די עלטערן. איך האב באמערקט א אינטערעסאנטע זאך דעמאלטס, סיי אין מיין מלומדות און סיי אין די private tutoring, אז עלטערן וואס פארשטייען זיך נישט, האבן א difficulty אין relationship, זייער קינד struggle ט. און usually עלטערן וואס פארשטייען זיך, כ'מיין 99% עלטערן וואס האבן א גוטע marriage און א גוטע relationship, זייער קינד האט געטון גוט. Meaning ס'איז דא אסאך מאל לערנען problems, ליינען problems, דאס איז א exception. ווען איך רעד פון emotional issues, א קינד וואס ער פילט insecure, א קינד וואס ער פילט ער קען נישט socialize ן, ער קען נישט, usually קומט עס צוריק צו די עלטערן. און ס'האט צו טון אז די קינד פילט נישט secure אינדערהיים, די קינד זעט ווי די טאטע מאמע פארשטייען זיך נישט. So איך האב מיך פלוצלינג געזען זיצן מיט עלטערן און אנהייבן שמועסן וועגן זייער marriage, עס איז בכלל נישט געווען מיין line. Yeah. און פון דארט בין איך אריינגעגאנגען צו די צו די line פון officially העלפן מענטשן אין זייער relationships. Wow. And ווי איך האלט יעצט איז basically, איך זיץ שוין אזויפיל יארן מיט couples, און זייער אסאך מאל זע איך ווי ס'איז דא א relationship וואס it's hard to understand why it happened, it shouldn't happen in the first place. Yeah. און איך האב אנגעהויבן צו research ן אביסל like די וועג וויאזוי מען טוט שידוכים, אפשר קען מען מאכן עפעס א א תיקון אין דעם, אפשר קען מען עפעס fix ן. So אזוי האב איך גע launch ט די organization וואס הייסט קשרים, וואס. העלפט parents, העלפט עלטערן צו געבן guidance how to do שידוכים אין א proper way. Right. Beautiful, impressive, I love the how you came around, עס איז זייער אינטערעסאנט. I'm gonna be humble but also say that one of the reasons why people like me is they often say ווען איך זיץ מיט איינעם, they say you have either the same amount or more knowledge than the person you're interviewing. And I'm very very proud of that, like כ'ווייס די אייבערשטער האט מיך געגעבן א gift, און ברוך השם I believe I am a smart person, but more than that איז איך טראג מיך נישט ארום מיט דעם אז איך בין גענוג קלוג און איך ווייס אלעס, I always say איך ווייס גארנישט און I'm willing to learn every day, כאילו ס'איז מיין ערשטע טאג אויף די וועלט און I just wanna learn, and so איך האב אויסגעהערט און געליינט א געוואלד just to get the knowledge and perspective, I'll read a book even or listen to a podcast even that I don't agree on because I want איך וויל זעהן perspective, and when I started reading about books about life or about relationships and marriage, איך בין געווארן like it was eye opening ווי מ'זאגט, like ס'האט געעפנט מיינע אויגן but like I was like wow די מין זאכן געשען, people do these things, so דאס איז וואס מאכט א successful relationship, דאס איז וואס צוברעכט א relationship, I was very very amazed, און I think ווען מענטשן פלעגן זאגן ס'דא א שידוכים crisis, I always used to say ס'דא א self awareness crisis. מיין status followers ווייסן דאס, a lot of the podcast listeners know this, איך בין זייער busy מיט דעם, ס'דא א self awareness crisis, and the results show, the facts show, אין אמעריקע הייבן אן מענטשן חתונה האבן ארום די 27, 28 אדער 30, that's the average people are getting married אין, און אפילו איך מיין אז אונזערע numbers ווייזן אויך, and you can attest to that, that די בחורים אדער מיידלעך וואס האבן חתונה אביסעלע עלטער, are usually the ones who are having I think better relationships. כ'האב עס געזען מיט מיינע אייגענע friends, like מיין friend circle, the ones getting married a little bit later, even for the second time, are more successful than the ones who got married 18, 19, 20 without any experience or knowledge, and they just didn't know, they were just stumbling. So my point that I'm trying to make is that I noticed that information is so important, studying, זיך נישט זאגן, נישט זיין א חסר דעה און זאגן okay איך ווייס אלעס און I can do this, no, that's not being smart, און זעלבע זאך איז מיט ביזנעס, I learned it for myself, I think the number one reason פארוואס איך בין successful, מיין קאמפאני, איינס פון מיינע companies, Weber Media, מיט כמעט 30 clients and just business doing close to a million dollars in revenue, like it's is because כ'האב אייביג געזאגט what else can I learn, איך ווייס נישט אלעס, לאמיך יעדע זאך פרעגן אנדערע מענטשן, לאמיך זיך יעדע זאך אויסלערנען, when I take on a new client in industry that I've never done זאג איך this is my first time doing this, just being very humble and real, און די זעלבע זאך applied צו relationships, זיי מודה אז דו ווייסט נישט, that you can learn, און די זעלבע איז פאר parents, פארוואס רעדסטו דיך איין אז דיין ערשטע קינד ווערט 18 ביסטו יעצט געווארן experienced, פון ווי נעמסטו די experience, האסט אפשר experience פאר דיך, יענע מין experience, but how do you know for your kid what's best? Right, Do you see that to be a trend ווי די מענטשן וואס דו dealסט מיט, סיי דא אין די chairs, couples, מענטשן, parents, that they just have a lack of knowledge און זיי האלטן זיך נישט ביים אויסלערנען מער? So ס'איז א good question, קוק אן, ווייסט די רמב"ם זאגט אז די definition פון א חכם מיינט איינער וואס עס זוכט חכמה. די second א מענטש זאגט איך האב שוין געטראפן חכמה איז ער די גרעסטע טיפש. Right, און אויב איך מעג צולייגן, sorry, אז אלבערט איינשטיין זאגט די definition of stupidity is doing the same thing over and over and expecting different results. Right. So דו פרעגסט אויב איך זעה די pattern, so קוק מאל לאמיר דיר זאגן, ווען דו focusט אויף marriage, like איך קוק עס אן, קודם די ערשטע זאך וואס דו האסט געזאגט וועגן relationships, אז דו זעסט ווען מ'האט חתונה עלטער איז מען מער successful, so I'm not sure about it, so איך רעד צו אונזער community, אונזער community וואס זייער אסאך פון אונז זוכן שידוכים ווען די קינד איז יונג. I strongly believe אז מ'קען עס טון אויף א געזונטע וועג, און אויב מ'טוט עס אויף א געזונטע וועג איז מען זייער זייער successful. Meaning I myself, כ'האב געזען זייער אסאך successful marriages אין אונזער community וואס האבן געטון שידוכים יונגערהייט. And I do, so דאס איז מיין point. מיין point איז, ווען דו טוסט שידוכים אויף א וועג וואס איז smart און דו ביסט educated וויאזוי צו טון שידוכים, איז די chance אז דיין קינד'ס שידוך גייט זיין successful איז huge. אויב טוסטו שידוכים, דו גייסט plain ווייל מיין קינד איז יעצט 18 יאר און איך דארף א שידוך טון, כ'האב נישט קיין ברירה, יא, so דעמאלטס איז דא זייער א קליינע chance אז דו גייסט succeedן. But I personally don't believe אז ס'דא א פלאץ צו זאגן. אז ווען מען טוט שידוכים יונגערהייט איז דא א גרעסערע chance פון succeed ן. ס'איז דא אזא. Correct, 'cause you grow together basically. You grow together, so again, ס'איז נישט קיין כלל. Meaning ווען עלטערן ווייסן וויאזוי צו עס טון, און איך האלט personally אז טון שידוכים מיט קינדער הייבט זיך אן ווען די קינד איז 12 יאר, 13 יאר, 14 יאר, meaning די topic הייבט זיך שוין אן דעמאלטס. די topic הייבט זיך נישט אן ווען די קינד ווערט 18 אדער 19 און דו זאגסט אים לאמיר גיין צו א באשאו. Like מען טראגט דיך אן א שידוך לאמיר גיין צו א באשאו. So אויב עלטערן הייבן אן צו טראכטן וועגן דעם ווען די קינד איז יונג, יא יעצט איז דא א שטארקע movement מען דארף אוועקלייגן געלט פאר חתונה מאכן. So כ'האב עס געזאגט לעצטנס אויף מיין קורס פון קשרים, like how about מען מאכט א movement אז מען דארף אנהייבן צו חתונה מאכן, like מען דארף אנהייבן צו טראכטן פון חתונה מאכן ווען די קינד איז 3 יאר אלט, like think about it, it's not only financially, like ווען דו ציסט אויף דיין קינד יארן לאנג, און מען רעדט נישט קיין ווארט וועגן relationships, מען הערט נישט פון עס, מען טראכט נישט פון עס, דיין קינד איז 18 א האלב יאר און דו זאגסט אים, אה, א שדכן האט מיך גע call ט נעכטן, מען גייט גיין צו א באשאו, מען גייט, what are you talking about? Like, so דאס איז נישט די וועג וויאזוי מען טוט זאכן. יא, 100%. So אויב רעדסטו פון עס און אויב איז עס א topic, אזוי ווי, at least אזוי ווי עס איז א topic אז מען גייט אמאל אויסגעבן 100,000 דאלער, זאל אויך זיין א topic איך גיי אמאל חתונה מאכן די קינד, און we have to think about it, right? So דיין קינד דארף טראכטן פון relationships, דיין קינד דארף וויסן אז ס'איז דא אזא זאך, און especially אין אונזער community, די קינד זעט נישט אינדערהיים, כ'מיין זייער אסאך פון אונז, מען איז נישט exposed צו ליבשאפט, מען איז נישט exposed צו, מען זעט נישט די relate, מען זעט כ'האב א טאטע, כ'האב א מאמע, but you don't see anything else. So די גאנצע זאך, די קינד גייט צו א באשאו און מען גייט חתונה האבן, ס'איז א ווילד פרעמדע זאך, און דא אין מיין אפיס קומט מען אסאך מאל אריין, זייער אסאך מאל די ערשטע פאר וואכן נאך די חתונה, און זיי קוקן זיך אן איינער די אנדערע און זיי זאגן like פארוואס האבן אונז חתונה געהאט, like what are we doing, ס'איז געווען א beautiful חתונה, beautiful שבע ברכות, און מחותנים match ן ממש amazing, but what are we doing here? So דאס איז א זאך וואס איך וויל זייער שטארק try ען צו געבן awareness פאר די עולם צו עס fix ן. I love it, דאס האט ממש literally יאסי בראך געזאגט אויף א podcast recently, he said ממש די זעלבע זאך וואס דו האסט יעצט געזאגט, די חתנים זענען זיך משדך און די קינדער טרעפן זיך ערגעץ ווי, I love what you just said וועגן די זאגסט אז מען זעהט נישט די ליבשאפט אפן, meaning אין די וועג וויאזוי מען רופט זיך און די וועג וויאזוי מען רעדט און obviously די וועג וויאזוי מען פירט זיך אויף physically, which I believe that that's okay, but at least ווען דאס קינד ווערט 12 13 צו 18 האב א שמועס מיט אים, קלער אים אויף, זיי אים מסביר that maybe you haven't seen this between your own parents but you should know that deep inside we if they do, we do love each other, we do have a great relationship, understand אביסעלע וואס גייט פאר to understand what marriage is about, נישט אזוי ווי דו זאגסט, מען זעט נישט גארנישט, מען זעט אזא געוויסע קאלטקייט, for some because it's real, for some because they're just trying to hide and protect. How should a parent act with their spouse around their kids? What's the at least תורה or הלכה boundary that you think is normal וויאזוי מען רופט זיך, what should be that, what's the boundary, and וויאזוי מען פירט זיך אויף, what should be the boundary that will still give their kid a healthy perspective but not over expose them or not be out of וואס אונזער אידישקייט allowed. Right, so ס'איז זייער א, ס'איז א challenge, ס'קען זיין א challenging question but I don't think it's challenging because I believe אז קינדער ווייסן אויב זייער טאטע מאמע האבן זיך ליב אדער נישט, ס'איז זייער זייער זעלטן צו טרעפן א קינד וואס די גייסט זיי פרעגן דיין טאטע מאמע האבן שלום בית און ער גייט זאגן I'm not sure. ער גייט וויסן, ער גייט וויסן ווי שטארק זיי האבן זיך ליב, וועלכע level זיי האבן זיך ליב. Correct. איך האב נעכטן געהאט דא א couple, ממש יעצט חתונה געהאט, און זיי זאגן מיך, ער זאגט מיך, מיין טאטע מאמע האבן זיך עכט שטארק ליב, מיין שווער און שוויגער נישט אזוי שטארק, like, it's not like you see it in a second, יא. You see it, you feel it, און personally, like I think ווען דו גייסט, ווען דו walk סט אריין אין איינעמס הויז פילסטו די energy, like ס'איז דא דא, ס'איז דא דא chemistry, ס'איז דא דא א גוטע, ס'איז א זאך וואס מ'קען, מ'דארף גארנישט ווייזן פאר קינדער, meaning, איך האלט אז ווען קינדער וואקסן אויף אין א הויז וואס די טאטע מאמע האבן ליבשאפט, you don't have to explain them וואס ס'מיינט ליבשאפט, you don't have to, I think automatically they look forward for it. יעצט, און די opposite איז also true, meaning, לאמיר זאגן אז יא לאמיר זאגן איינער הערט עס אויס און ער האט נישט קיין גוטע שלום בית, like it doesn't work for him, so it's also important to communicate with the kids, it's totally okay צו זאגן פאר דיינע קינדער, דו ווייסט, טאטי מאמי מוטשענען זיך אביסל, אונז מוטשען מיר זיך אביסל מיט אונזער שלום בית, but איך וויל זאלסט וויסן אז די לעבן באלאנגט נישט אזוי. Wow. אונז פלאגן מיר זיך און אונז גיימיר פאר help, כ'האף אז דו גייסט פאר help אויב דו פלאגסט זיך, גיי פאר help, but זאג פאר דיין קינד, נישט דאס איז די לעבן. זאלסט וויסן אז די לעבן איז א lovely זאך. די לעבן איז א זאך פון ליבשאפט און פון מען פארשטייט זיך איינער מיט די אנדערע. און so איך וויל, טראכט נישט פאר קיין איין מינוט אז דיין קינד ווייסט נישט אז דו פארטראגסט זיך נישט מיט דיין spouse. דיין קינד ווייסט עס. און ווי מער, און וויפיל דו try סט עס צו באהאלטן אין bedroom און דאס, דיין קינד פילט ביי די שבת טיש צו ס'איז דא א relationship אדער ס'איז נישט דא א relationship. רעספעקט, יא. און talk about it, because if you don't talk about it, דיין קינד טראכט זאכן, so ס'איז דא אסאך מאל ווען, כ'האב שוין מיטגעהאלטן ווען קינדער ווערן עלטער און מ'הייבט אן אריינצוגיין אין שידוכים און זיי פרעגן פארוואס, like נאך צו אין היינט 2025, קינדער האבן נישט מורא צו express ן זייער opinion. Like פארוואס זאל איך יעצט ווערן א כלה, פארוואס זאל איך ווערן א חתן, like, און אסאך מאל it's very tragic, אסאך מאל קען איך טרעפן א couple וואס קומט פון א גרויסע משפחה, און איך פרעג, האסט אמאל געזען איינער וואס האט א גוטע marriage? און זיי טראכטן פאר 5 מינוט, און זיי זאגן ניין. So it's very sad, again, so וועגן דעם, אויב קען מען האבן די אפענע שמועס מיט די קינד און זאגן, ס'איז דא א וועג וויאזוי די לעבן belong ט, מען האט חתונה וועגן ליבשאפט, מען האט חתונה די וועג, איינע פון די reasons וואס די אייבערשטער וויל מען זאל חתונה האבן איז, מען זאגט ביי די חופה אהבה ואחווה ושלום ורעות, דאס וויל די אייבערשטער. מען האט נישט חתונה אויב מען קען נישט דאס האבן. יעצט די fact אז דו האסט דאס נישט געזען אינדערהיים I feel really bad for you. אונז האבן עס נישט געקענט אויספיגערן, אונז try מיר, אונז ארבעט מיר. יא, איך וויל touch ן אויף צוויי זאכן ווען דו רעדסט אין די subject. היינט, I feel like trauma is sometimes a word that is thrown around, but די מציאות איז אז טראומא, און כ'האב געהאט פאר א שטיק צייט האב איך גע deal ט מיט טראומא, ווען מיכאל שניצלער איז אוועק האב איך גע deal ט אין וואס ס'מיינט א dysregulated nervous system, meaning מיין גאנצע גוף איז נישט געווען at peace, and there was nothing really I could do about it, כ'האב געקענט survive ן, but I couldn't live, I couldn't, I really couldn't thrive, like ס'איז געווען א bad צייט, נאכדעם דארט האב איך מיך אנגעהויבן אויסלערנען וואס ס'מיינט טראומא, טראומא איז ווען עפעס געשענט צו א מענטש, good or bad, and then they live with that, so for example אז ער זעהט טאקע אז זיינע עלטערן קומען זיך נישט אויס אינדערהיים, at a young age, the kid could be literally a little baby or two three years old און ער געבט א מאך אפ, relationships are not good. דאס איז איין זאך, און נאכדעם ווערט ער עלטער און ער לעבט מיט דעם מין זאך, סיי ווען ער גייט אריין שידוכים און סיי ווען ער האט שוין חתונה. די צווייטע זאך איז, און דאס האט, דאס קומט, דאס הייסט טראומא. טראומא מיינט אז ס'איז געשען אזא שטארקע story ערגעץ וואו, אפילו די parents האבן עס נישט געמיינט, אפילו זיי האבן basically גע fight אונטערן טיר, זיי האבן געמיינט ער שלאפט אדער זי שלאפט, אבער דאס קינד הערט עס, וואקסט ער אדער זי אויף מיט די belief. שלאג מיך, you know, דאס איז די מציאות, קענסט גארנישט טון יעצט דערוועגן, קענסט יא, קענסט ארבעטן דערויף, but דאס איז שוין דארט. די צווייטע זאך איז that די response system איז יעצט די זעלבע ווי וואס זיי האבן געזען. אויב זיי האבן געזען אז מען שרייט זיך איינער אויפן צווייטן, אדער מען communicate זיך נישט איינער צום צווייטן, אדער מען disrespect זיך נישט איינער דעם, אדער מען disrespect זיך איינער דעם צווייטן, then that's their natural instinct, ממש אזוי ווי די בהמה וואס just act, איז דער מענטש אויכעט א מין בהמה, אז ווען זיין ווייב זאגט אים עפעס אדער זיין מאן זאגט עפעס, act מען ארויס ווי א משוגענער צוריק. Meaning די וועג פון רעדן איז צו שרייען און attack ן איינער דעם צווייטן. און מען רעדט זיך נאך איין אז דאס איז די וועג, ווייל דיין אייגענע טאטע מאמע, they don't wanna look guilty, they don't wanna look bad, so they can sometimes pretend as if as if דאס איז נארמאל. און דאס גייט שוין אריין אין וואס מען רופט toxicity. Toxicity מיינט אז א מענטש וואס טוט עפעס wrong אבער אנשטאטס עס acknowledge ן זאגן זיי דאס איז וויאזוי ס'גייט. אדער לייגט מען עס ארויף אויפן נאמען פון תורה אדער whatever, יא אזוי גייט עס, אזוי דארף עס צו גיין, אזוי מאמי דארף טוהן פאר טאטי, און טאטי דארף טוהן פאר מאמי, like, not only you're doing something wrong, but you're also pretending that דאס איז okay. The question is, I touched on a lot, but do you see that that many people that come in here is they're טאקע filled with trauma, with which if they would have been aware און מסביר געווען די קאנסעפט און that that dictates the way they are and the way they have a relationship in the future would it be better for them. יא, it's a lot, it's a lot what you bringing up. So איך וויל קודם touch ן די point וואס דו זאגסט וועגן טראומא. So ס'איז זייער א וויכטיגע זאך אז דו האסט ארויפגעברענגט, ווייל ס'דא, איך deal אסאך מאל מיט couples וואס, לאמיר זאגן איינער פון די עלטערן גייען אריבער א שוועריגקייט, personality אדער mentally whatever, like, און מ'וויל protect ן די קינדער. און מען לאזט, לאמיר זאגן ס'איז דא א מאן וואס ער שרייט, יא, ער שרייט אסאך אויף די קינדער און ער רייסט אראפ די קינדער אדער אפילו physically whatever, און די פרוי וויל protect ן די קינדער און וויל protect ן איר מאן, so זי גייט גארנישט, זי גייט מיטגיין מיט די מאן, right? So וואס געשענט איז אז ס'גייט אריין אין די קינד'ס nerve system אזוי ווי דו זאגסט אז דאס איז relationship און relationship איז א dangerous זאך, ס'איז נישט פאר מיר. So ס'איז א האקעלע זאך אפשר צו געבן די advice אין public, but I want you to think about it. איך וויל מענטשן זאלן טראכטן פון דעם און עס איבערשמועסן מיט א professional. זייער אסאך מאל ווען דיין spouse טוט עפעס וואס איז wrong און עפעס וואס affect די קינדער, דיין responsibility אלס א parent איז צו זאגן פאר די קינדער דאס איז wrong, מען טאר דאס נישט טון, right? און קענסט אפילו זאגן כ'האב זייער ליב טאטי, כ'האב זייער ליב טאטי but די זאך וואס טאטי האט יעצט געטון איז wrong. און די אמת איז קענסט עס אנהייבן מיט דיר, meaning as human beings אונז מאכט מען mistakes, right? אויב קענסטו האבן א relationship מיט דיינע קינדער און ווען דו שרייסט אמאל ווען דו ביסט אנגעשטרענגט ביינאכט און דו זאגסט פאר דיינע קינדער wow כ'האב יעצט געמאכט א massive mistake, דאס איז not okay, מען רעדט נישט, איך האב געשריגן יעצט אויף טאטי אדער אויף מאמי, דאס טאר מען נישט טון, right? So קענסט אנהייבן מיט דעם, it's very healthy צו ארויסברענגען פאר קינדער אז relationship איז pleasant, relationship איז גוט, relationship איז געשמאק, און ווען דו האלטסט מיט, ווען דו לעבסט מיט א שרייען אדער disrespect ן איינער די אנדערע, דאס איז not okay. אמאל איז עס א mistake און אמאל איז עס איינער ליידט פון א disorder, איינער ליידט פון א mental issue, whatever it is, but it's very important אפילו די קינדער זענען א young age, און איך האלט personally אז דאס ברענגט סאך מער security פאר די קינדער, ווי צו protect ן די spouse און זאגן okay טאטי איז גארנישט, טאטי מאמי, ווייל די קינדער כאפן עס, און again מען דארף זיין respectful, מען קען ארויסברענגען טאטי האט זייער ליב מאמי, מאמי האט זייער ליב טאטי אלעס but די זאך איז wrong, דאס טאר מען נישט טון, right? און אזוי ווי כ'האב געזאגט הייב אן מיט דיר, יעצט back to your question אלי, I lost track, what was your question? וועגן trauma, do people, do you see people acting out of trauma? I'm sure the answer is yes, but the question is וואס טוט מען דערוועגן? And problems generate from problems. Right. So כ'וועל דיר זאגן א אמת, what I see in the last 11 years, most marriages וואס ארבעטן זיך נישט אויס, האט נישט עכט צו טון מיט trauma, ס'האט צו טון מיט mistakes וואס מ'האט געמאכט ביי ווערן engaged. אה wow. Most marriages האבן נישט געדארפט ווערן at the first place, so אונז קען מיר אריינגיין אז דו ווילסט אין די זאך פון באשערט, I don't know if you want go there because יעדעס מאל ווען איך זאג די statement challenge ן מיך מענטשן באשערט, מען האט אויסגערופן אין הימל די זאך דארף געשען, so we can go into it if you want, but I strongly believe that, און כ'האב מיך נישט אליין גע trust, כ'האב עס גע check ט מיט נאך professionals ביי די belief, און איך האלט ברוך השם אז כמעט אלע marriages וואס קומען אריין צו מיר קען מען fix ן, but אז דו פרעגסט וואס די cause פון די פראבלעם איז, די cause פון די פראבלעם רוב מאל איז אז ס'איז נישט גע ס'האט נישט געדארפט געשען, ס'מאכט נישט קיין sense, it doesn't make sense why it happened. און that's why I'm so passionate מיט די קשרים, like צו prevent ן struggle, ווייל זייער אסאך מאל קומען מענטשן אריין, מ'האט שוין א קינד, מ'האט צוויי קינדער און it's ממש א struggle, און מ'קען עס prevent ן, ס'איז זאכן וואס מ'קען, מ'האט אביסל knowledge פאר מ'גייט צו די שידוך, you can do so much. So די trauma, יא of course, trauma איז always there, און ס'איז זייער שווער, כ'וועל זאגן די אמת, איך האב שוין מיטגעהאלטן זייער אסאך מאל פון קינדער וואס זענען אריבער traumatized, זיי האבן מיטגעהאלטן מיט זייערע parents און זיי האבן אסאך trauma פון relationship, און זיי האבן actually די best relationships, ווייל אין די קינד'ס מח ווען מ'האט די trauma, זייער אסאך מאל איז אויך דא א commitment, איך גיי נישט האבן אזא לעבן. So איך האב מיטגעהאלטן ביידע זאכן, meaning איך טראכט יעצט off hand אזוי ווי די best marriages וואס איך קען זענען actually פון קינדער וואס האבן מיטגעהאלטן terrible terrible experiences at home. און זיי האבן געמאכט, זיי האבן אפגעמאכט אין זייער mind אלס קליין קינד, I'm not gonna do this. So זיי ווייסן איך גיי חתונה האבן, איך מוז חתונה האבן, but I'm not gonna make this mistake. און איך גיי טון whatever it takes צו מאכן מיין marriage ארבעטן. So ס'איז דא ביידע זאכן, ס'איז דא, I guess מ'דארף, איינמאל מ' heal ט די trauma קומט מען אן צו די פלאץ, but מ'דארף עס heal ן, אויב ביסטו אריבער trauma און דיינע עלטערן האבן זיך נישט פארטראגן און מ'האט געשריגן ביסטו אריבער זאך, you have to heal it, but דו האסט actually א chance צו אנקומען צו די בעסטע פלאץ. Right. Wow. I didn't even think about that, but I definitely do agree, seeing for myself מיט זאכן וואס איך בין אויפגעוואקסן in regards to money or relationships, that just pushed me to be even better, like you know okay לאמיך זען וואס קען איך טון אנדערש און וואס און ווען ס'קומט צו געלט okay you know like how can I be more successful, how can I provide more and better to my own family. האסט גע mention ט די idea פון that people sometimes come און זיי האלטן שוין מיט איין צוויי קינדער, און פון וואס איך האב געהערט, און איך בין נאך א בחור so איך האב מיך נישט געדארפט צופיל אריינלייגן אין דעם, but די topic of delaying having a child in the first 6 months of a relationship, is that something that you recommend? איז דאס עפעס וואס איז שוין דא א הלכה perspective אויף דאס? איך מיין, it's a little bit of a controversial topic, but אפאר יאר צוריק האט מען בכלל נישט גערעדט פון דעם, and it sounds like today there is a הלכה response אויף דעם. קען זיין פאר יעדעם איז עס different, I don't know, but I'm curious to hear your opinion. Yeah, it is controversial, but I do want to talk about it because איך גלייב אז מען קען save ן אסאך struggle פון מענטשן. Exactly, right. And especially those kids. Yeah. So איך וועל איבערזאגן א phone call וואס איך האב באקומען פאריגע וואך. איך גיי מאכן changes. Any story וואס איך זאג דיך איז מיט changes because it's confidential. But איך באקום א phone call, איך האב חתונה געמאכט א קינד. מיין קינד האט מיר געזאגט ביי די engagement, like אפאר וואכן פאר די חתונה, עפעס האב איך איר נישט ליב, איך בין נישט זיכער וואס. איך האב געזאגט ס'וועט אריבערגיין, ס'וועט זיין גוט. אפאר טעג נאך די חתונה איז געווען גוטע נייעס. און א טאג נאכדעם האט מיין קינד געזאגט איך בין done, איך וויל נישט מער וואוינען מיט די פרוי. So דאס איז א phone call וואס איך האב באקומען פאריגע וואך. So די reason איך פארצייל דיר איז ווייל איך וויל רעדן פון birth control, I think it's very important. איך גיי נישט, like איך בין נישט קיין דיין, איך בין נישט קיין רב, איך גיי נישט פסק'נען נעם יא birth control נעם נישט, like יעדער זאל איבערשמועסן מיט זייער דעת תורה וואס זיי האבן צו טון. But what I do want to say איז, ווען דו זעסט any concern, like דאס איז זיכער אז אויב דו טוסט א שידוך אן קיין guidance פון א דרויסנדיגע מענטש, קשרים אדער עפעס אנדערש, then be careful. Correct, yeah. Because it's very like, ווען ס'קומט צו א שידוך ס'דא אזויפיל נגיעות און אזויפיל, ס'דא אזויפיל זאכן וואס קענען גיין wrong, און איך בעט מענטשן ברחמים, אפילו דו ווילסט נישט גיין צו א professional, רעד מיט א דרויסנדיגע מענטש וואס האט נישט קיין נגיעות. גיי צו א גוטע חבר, שמועס דיך איבער מיט אים, don't take any action אויב דו האסט נישט קיין דרויסנדיגע מענטש וואס דו שמועסט דיך איבער. That's number one. יעצט, אויב דו האסט any concern, אויב דיין קינד זאגט דיך any ווארט פון any red flag, any זאך וואס דו האסט מורא, אפילו 1%, put it on hold, מאך זיכער ס'זאל זיין birth control. Because דארפסט פארשטיין, אויב איז דא א chance אז די couple גייט זיך נישט אויסארבעטן חס ושלום, it's over, fine, ס'איז דא א זאך וואס הייסט גט, די אייבערשטער האט געגעבן די זאך, ס'שטייט אין די תורה, מ'קען, you can move on. איינמאל דו האסט א קינד איז גט א scam, like there is no such a thing. Right, you're basically connected forever, you're always going to have to co-parent, און דו האסט אויפגע mess ט א קינד'ס life, because קיין איין קינד, it's not comfortable, like גיי זיי מסביר וואס, so א רגע, און if the kids are absolutely yes happy, און ס'איז נישט דא די איין קליינע red flag. דאס מיינט זיי האבן א green light? Again, איך קען נישט זאגן קיין general פסק אויף דעם. But be careful basically. Of course be careful, of course, די הלכה צו יא birth control נישט, ס'איז זייער controversial, I'm not gonna, איך גיי נישט, ווייסט איך מיין ווען א couple קומט. מ'מוז האבן א דיין פאר דעם, no I think דאס איז. מ'מוז האבן א דיין, but אויב מ'האט נישט קיין red flag און there is no reason to think, yeah, I think what you need to do as a parent איז האבן א open relationship מיט דיין קינד פאר די חתונה, פאר די engagement, פאר די חתונה. קוקן אויב אלעס פארט גוט. Like אויב אלעס פארט גוט און דו ווילסט נאך אלץ of course, I mean it's up to you, ווייסט וואס איך מיין? Basically I think ס'איז א וועלט ווי דיינים האבן געגעבן היתרים פאר אסאך מענטשן, which shows that there is a shift אין די הלכה, און די הלכה right now גייט אויף די מהלך פון ס'איז okay if you want to delay it, if you don't want to have a child 9 months after getting married, because in some sense to them it also makes sense that אפשר ווארט אביסל. Because you shouldn't be messing up a child's life. Right, it's not only messing up a child's life, איז אויכעט, ס'איז אויכעט, ס'דא, ס'נעמט אסאך מאל צייט ביז א מאן און ווייב פארשטייען זיך, מ'בויט א relationship. מ'זענען ready בכלל צו, right. מ'איז ready צו גיין ווייטער, און מ'קען, ס'איז דא א זאך וואס הייסט שנה ראשונה, but אויב גלייך די ערשטע נאכט פילט מען זיך שוין נישט גוט און מ'קען שוין נישט רעדן און מ'קען, it's very hard to get close to each other, און especially אונז וואס אונז date מען נישט, like ס'איז די ערשטע מאל וואס מ'טרעפט זיך. So, און ס'איז so, יא, but again, איך זאג נישט, איך פסק נישט קיין הלכות, דאס זאג איך קלאר אז אויב דו האסט any red flag, מאך זיכער צו טרעפן א דיין וואס גייט דיך געבן א היתר צו נעמען birth control. Right. Beautifully said. Thank you. וואס טאקע איז די process when it comes to dating? How do we טאקע approach that? Because כ'האב גערעדט אויכעט אויף די פאדקעסט מיט יאסי בראך, he was saying again, און ער איז נישט קיין עקספערט אדער דאס, he's just א ידען ווי מ'זאגט, and he was saying. you know, ער האט ארויסגעברענגט די idea אז ס'איז, you know, אפילו דו ווילסט מאכן בשואו style, but מעגסט דיך טרעפן פיר פינף מאל, אדער אויב דו ביסט אביסל מער א אפענע מענטש, דעמאלטס maybe yes go out. ס'איז זייער שווער צו זען אין א dining room how it's going to be for you, your life outside of a dining room, like וויאזוי פילט עס, and that's what they say, dating בכלל, די idea למשל פון גיין אפילו צו א רעסטוראנט, you get to see פון די בחור אדער מיידל וויאזוי זיי פירן זיך אויף, are they respectful, how do they treat others, וויאזוי גייען זיי אפילו ארויס אין בית הכסא, מאכן זיי א שהיוצא, like so many things, do they give a tip, are they nice to the waiter, are they nice to others, אז איינער געבט א זאג א גוטן, איינער walk ט דורך אין די back פון זיי, און בעט קענסט אריינרוקן דיין בענקל אביסל, וואס איז די response, there is so much more you can see when you're out there, so איך ווייס קלאר that אין די לעצטע פאר יאר איז עס געווארן מער, מער און מער מענטשן האבן מער בשואו'ס אדער האבן dates אויכעט, און א date מוז נישט אייביג מיינען אז מען טוט עפעס fun אדער א רעסטוראנט, א date קען מיינען אז ס'איז כאילו א בשואו אבער אין א האטעל lobby, so דאס מיינט אז מען pick ט אויף די מיידל, מען גייט ארויס צו א האטעל, אין מאנסי מיין איך איז עס זייער באקאנט, you sit in the hotel for 10, עס איז אביסל פאר א שעה צוויי, whatever, עס איז אביסל רואיגער די גאנצע idea, ווי זיין אין א dining room ווי דו ווייסט די parents אדער הערן דיך אדער נישט, און whatever, but my question is, what is the right amount of dating, what is the right approach to dating, א בחור א מיידל וואס וויל יעצט אנהייבן date ן, און איך ווייס אז ס'איז דא זייער אסאך בחורים און מיידלעך וואס הערן אויס די podcast, specifically מיידלעך, איך ווייס נישט וויאזוי ס'איז אנגעקומען צו זיי מיין podcast, but I get the messages פון די hotline, voicemails, און thank you יעדער איינער וואס שיקט אריין, און זיי הערן עס אויס, זענען 18 יאר אלט, זיי they're about to enter dating, what's the right approach to dating? And the controversial part to the question is that ס'איז נישט דא, ס'איז כמעט נישט דא, דו קענסט אריינגיין צו דיין רב און דיין און פרעגן personally וואס דו זאלסט טון, but barely you have people, especially אין די חסידישע community, ווי איינער גייט קומען און זאגן, okay, לאז איך share ן די approach, און that's what טאקע why קשרים איז so helpful, but פאר דער וואס האט נאכנישט געהערט די קשרים אדער didn't sign up yet, what do you think is the right approach to dating, or maybe is it just different for everybody? Right, so דו רופסט עס dating בשואו, I mean whatever, it's complicated וואס. So פאר מיך איז עס די process of getting to know each other, און מ'קען עס אנרופן either way. Very good, very good, because I am dealing a lot with like איך בין אויך א dating coach פאר second marriage, meaning מענטשן וואס אין די חסידישע community second marriage date מען, right? Right, יא. First marriage בשואו, second marriage dating. ווי? אפילו אין די חסידישע community? יא. Right. So I am a dating coach for second marriage, for whatever, singles, divorced people, so איך בין busy מיט דעם אויכעט. But דו פרעגסט what's the proper amount, so the real answer before explaining it is there is no answer. Meaning the real answer is that there is no rule to it. Like you talk about a relationship, you talk about life, there is no numbers, there is no like מען ציילט נישט מיט די הענט אזויפיל אזויפיל, like the point is you have to feel comfortable. און וואס איך זאג אויף מיינע lectures איז, it's not an option, ס'איז נישט קיין option צוצוגיין צו א שידוך אויב דו ביסט נישט 100% convinced אז די שידוך איז פאר מיר, נישט 99%. So of course 100% מיין איך צו זאגן, דו ביסט א מענטש און זאכן קענען געשען, we all know that, און מ'קען מאכן mistakes, מ'קען מאכן massive mistakes, but ווילאנג דו פילסט נישט 100% אז איך האב אלעס געטון to have די רואיגקייט און וויסן אז דאס איז פאר מיר, קענסטו נישט צוגיין צו א שידוך, it doesn't matter אויב דו date סט אדער דו טוסט בשואו, it doesn't matter what you doing, but דו קענסט, ס'מאכט נישט קיין sense צו sign ען א agreement for life אויב דו ביסט נישט 100% convinced אז דאס איז די right agreement. So וואס איז די number און וואס איז די זאכן, there is no, כ'וועל זאגן, כ'האב געהאט אפאר וואכן צוריק א webinar מיט עלטערן, אסאך עלטערן וואס זענען האבן קינדער אין שידוכים זענען געווען אויף די webinar, מ'האט געקענט פרעגן און איך האב דארט ארויפגעלייגט א question, איך האב געוואלט הערן וואס עלטערן זאגן, וואס איז די right amount פון בשואו'ס? One or two or unlimited? So אלע עלטערן האבן כמעט אלע האבן געענטפערט one or two. Okay, so האב איך עס אויסגעשמועסט, איך האב געפרעגט I wanna ask you a question, און נאכדעם גיי איך נאכאמאל ארויפלייגן די, so איך וויל ענק פרעגן, so לאמיר זאגן דו האסט א טאכטער, דיין טאכטער גייט ארויס פאר צוויי בשואו'ס, she has a very good time, זי קומט אהיים, זי זאגט, ווייסטו, קוקט מיך עכט אויס ווי דאס איז פאר מיר, but כ'בין נאכנישט 100% comfortable, איך פיל אז אויב גיי איך ארויסגיין נאכאמאל, I will get to know him more, and I will get more comfortable. און איך לייג א question אויף די webinar, what would you say? Would you say it's over? Or would you say of course go out again? So אלע האבן געענטפערט go out again. און נאכדעם פרעגט okay, מען האלט שוין נאך די דריטע בשואו. מען האלט נאך די דריטע בשואו און זי קומט אהיים און זי זאגט דו ווייסט, I think דאס איז די בחור וואס איך זוך. איך מיין אז דאס איז מיין זאך, but I'm not 100%. איך פיל איך דארף נאך א גוטע שמועס מיט אים, איך דארף א walk מיט אים, איך דארף א outing, אבער שוין, but נאך איינס. So what do you think we should do? זאגן ניין שעפעלע מען גייט אריין קוקן א אנדערע זאך? אדער זאגן of course, check, אלע עלטערן האבן געזאגט גיי ארויס נאכאמאל. Right? So מיין point איז, איך האב מיך אפגעשטעלט נאך די פערדע. But I don't believe in numbers. I believe ס'איז זייער א ערנסטע decision צו מאכן, מאכט א decision אויף relationship, דאס איז פאר מיך, דאס איז נישט פאר מיך. We're not talking about numbers here. איך האגע deal ט לעצטנס מיט א שדכן. כ'בין געווען involved אין א שידוך וואס איז געשען, און א מיידל, זי האט געהאט בשעות, אבער זי איז ארויסגעגאנגען אסאך מאל. און זי האט געזאגט פאר אירע עלטערן, זי וויל ארויסגיין נאכאמאל, און ס'איז געווען א, ס'איז דא complications אין די families whatever, so ס'איז געווען פונקט א גוטע זאך, און די שדכן זאגט מ'קען ארויסגיין נאכאמאל מיט איין תנאי אז היינט ביינאכט טרינקט מען לחיים. So איך בין געווארן involved און איך זאג פאר, איך האב געזאגט פאר עלטערן, זאג פאר די שדכן א גוטן טאג, עס איז אראפ פון טיש, די שידוך איז אראפ פון טיש. What do you mean? So איך האב געזאגט פאר די שדכן די איינציגסטע וועג וויאזוי די שידוך קען גיין ווייטער, אז דו גייסט ארויס פון עס, דו ווערסט אויס שדכן, געב עס איבער פאר א צווייטן. Why? Because א שדכן וואס פארשטייט נישט די seriousness פון א relationship, און דו בעטסט פון א בחור און א מיידל צו מאכן א commitment ווען זיי פילן נאכנישט ready, that's not okay. So again אלי, to answer your question, I don't believe in numbers, און איך ווייס אז מענטשן, especially אין אונזער community, מ'גייט זאגן מער ווי צוויי בשעות, מער ווי דריי בשעות, מענטשן קענען פילן uncomfortable, ס'זעט אויס אביסל ווי dating, so again, I don't, איך האלט אז אונזער סיסטעם איז actually זייער א גוטע סיסטעם, און דאס וואס איך רעד אויף קשרים, it's very good, און ווען מענטשן טוען עס right, איז עס א מחיה, עס קען זיין זייער successful, but דארפסט דאס האבן, דארפסט וויסן, דארפסט וויסן אז מען גייט אריין אין זייער א serious decision, און דו קענסט נישט צוגיין צו א לחיים פאר דיינע קינדער זענען נישט 100% convinced אז I wanna do this. Wow. יא, אין אנדערע ווערטער, די רגע, if I understand correctly what you're saying, איז די רגע דו פארשטייסט דעם קינד, you're sensitive, you're not ignorant, דו לייגסט נישט ארויף די limits אויף אים אדער אויף איר אויף וויפיל מאל זיי קענען ארויסגיין, דו לייגסט נישט ארויף די limits אויף וויאזוי זיי זאלן date ן אדער באשאוען, automatically העסטו האבן א understanding מיט דיין קינד, אויב דיין קינד איז געווען אביסל מער open minded, and let's say even you know that they have איך ווייס וואס access or a smartphone something like that, maybe tell them יא ס'גוט גיי ארויס מיט איר, if they טאקע מער maybe for some kids maybe it's traumatizing that they go out on a date the first time right? So keep them in the living room and have them feel safe but if you are here to understand your child then there's so much more that you can accomplish because and they trust you, they'll share with you, they'll give you the real feedback. And if I'm not mistaken, I think parents are very very open minded today's days, זיי באמת ווילן פארשטיין דאס קינד, אפילו זיי acknowledge ן אז ס'איז א וועלט וואס רוקט זיך זייער שנעל, so while they are from a different generation, און די generations גייען היינט אזוי שנעל, from generation Z to X to whatever, יעדע 5 יאר איז א נייע generation, and it's true, I see it clearly. But אויב ס'איז דא understanding איז automatically דא די flexibility און די comfortability זיך צו פארשטיין. איך וויל רעדן צו וועגן קשרים פאר א second, איז דאס א free website? איז דאס א, does it cost money? Is it courses? יא, קשרים איז basically courses, מיין for now, like ס'איז דא אסאך פלענער ווי צו גיין, but ס'איז courses, it does cost money, meaning ס'איז recorded courses וואס איז available online, ס'איז אויך available אויפן טעלעפאון, און ס'איז courses, ס'געט א step by step guidance ווען דיין קינד איז אין די עידזש פון שידוכים ביז נאך די חתונה how to go about it, like וואס זענען די steps וואס מען דארף טון. Okay, so די website איז קשרים dot com? kesharimcourses.com איז די website. So K E S. KESHAR, איך האב עס געספעלט מיט א A ווייל די אנדערע נישט געווען available. KESHARIM courses dot com און די phone number, כ'געדענק נישט די phone number אויסנווייניג. Okay, מען דארף עס אריינלייגן. האסט עס אויף די, ווי ליגט עס? לאמיך זען צו, יא איך האב עס דארט אויף די phone, ווילסט טשעקן? So, יא קענסט טשעקן. Phone number פון קשרים. יא. ס'איז וויכטיג צו טשעקן ווייל אזוי ווי איך זאג מענטשן הערן עס אויף די hotline, אויב איך לייג נישט אריין די number, they never get a chance to call. יא, מיין, איך וועל גיין צו מיין נעקסטע question בשעת דו טרעפסט עס. יא, ס'איז 718-400-7732. So קשרים courses איז kesharimcourses.com און די phone number איז 718-400-7732. Okay, thank you. Okay, און אויב דו קענסט מיר געבן די וואסער please. Sure. Okay, so מיין נעקסטע question, איך קודם כל, אונז זיצט מיר שוין כמעט א שעה, 50 מינוט, ס'איז געגאנגען זייער smooth און געשמאק, ס'איז זייער געשמאק צו רעדן מיט דיך בכלל. Thank you, thank you, same here. יא, thank you. איך וויל הערן, איך האב אזויפיל juicy stories וואס איך וויל הערן, like כ'ווייס נישט, ס'איז אינטערעסאנטע מעשה וואס איז געשען, but איך וויל פרעגן צוויי overall general questions וואס זענען זייער זייער וויכטיג פאר מענטשן. און די ערשטע איז אזוי, וויאזוי בשעת א מענטש date, how do they know that די פרוי איז my spouse, און אדער די מאן איז my spouse, און איך וויל חתונה מיט דעם מענטש? If you can just throw out the knowledge, whatever comes to mind. And second of all, how do you actually keep a good שלום בית, or how do you elevate it from where it is right now? Right, so בשעת א מענטש גייט ארויס, יא, צו date, צו די show, whatever it is, יא. וויאזוי ווייסט מען דאס איז פאר מיר? Right, so I believe אז קינדער דארפן זיין prepared צו וויסן דאס. כ'מיין, קינדער דארפן זיין prepared וויאזוי צו אויפפיקן זאכן. So, לאמיר רעדן פון בשואו, ווייל I think it's very different dating אין בשואו. But איך רעד די עיקר פון, לאמיר focus ן אויף דעם, און אויב דו ווילסט קען מען נאכדעם רעדן פון dating. So, אין בשואו, די main focus אלס עלטערן איז צו actually פרעגן information. אויף קשרים האב איך א גאנצע אפטיילונג פון א course how to ask information. So because I believe אז די וועג וויאזוי אונזער community טוט שידוכים איז די most important part איז זענען די עלטערן. די קינדער trust ן די עלטערן, די קינדער ווארטן אויף די עלטערן זיי צו זאגן צו דאס איז פאר דיר אדער נישט. און ס'איז דא די proper way וויאזוי צו פרעגן information. It's fascinating because most people think מען call ט מענטשן און איך הער אייביג די complaint, איך call א מגיד שיעור איך פרעג וואס זאגסטו צו די בחור? די בעסטע אין ישיבה. וואס זאגסטו צו די מיידל? Like no one wants to talk bad, like קיינער וויל נישט זיין negative, יעדער די בעסטע, אלעס איז די בעסטע. So איך האב דארט actually א kind of א trick like וויאזוי צו ארויסבאקומען real information פון, so די process פון בשואו איז די עלטערן זענען די one וואס דארפן זיך עכט אריינלייגן, און מען דארף involve ן די קינד, מען דארף זאגן פאר די קינד אונז לייגן מיר זיך אריין, מען טראגט עס אן, but זיי לייגן זיך טיף אריין אין די process. יעצט איינמאל זיי האבן ארויס די זאך, זייער message פאר די קינד איז, אונז פיל מיר זייער גוט מיט די שידוך, אונז פיל מיר אז דאס איז פאר דיך, but אונז וויל מיר זאלסט וויסן אז דאס איז דיין לעבן, דאס איז נישט אונזער לעבן. Wow. Like, you're gonna be the one וואס גייט מאכן די decision. און אונז גיימיר זיין totally fine אויב דו קומסט אהיים פון א בשואו און דו זאגסט I'm not okay with it, אונז זעמיר totally okay, but אונז פון אונזער זייט, אונז האמיר אריינגעלייגט אסאך אסאך צייט, שעה און energy, אונז פיל מיר comfortable. Right? So יעצט ווען דיין קינד גייט ארויס צו די בשואו, דיין קינד דארף קודם זען די basic זאכן, מ'דארף זיצן מיט א מענטש און פילן comfortable, מ'דארף זיצן מיט א מענטש און קוקן אויף דעם מענטש און מ'דארף ליב האבן וויאזוי יענער זעט אויס, like simple. און מ'דארף זען צו ס'איז דא any red flags, meaning ס'איז דא any זאך וואס מאכט מיך טראכטן אזוי ווי עפעס איז wrong, עפעס איז funny, צו ס'איז די וועג וויאזוי יענער socialize ט, די וועג וויאזוי יענער לאכט, אדער די וועג וויאזוי יענער פרעגט מיך questions. דאס זענען די basic זאכן. יעצט, again, די וועג וויאזוי ס'ארבעט ביי אונז איז די קינד trust די עלטערן אז די עלטערן האבן געלייגט מורא'דיג אסאך כח צו וויסן אז דאס איז פאר מיר, און אויב די קינד פילט comfortable נאכן זיצן א האלבע שעה, נאכן זיצן א שעה, די קינד פילט איך דארף נאך א outing, whatever, but אויב די קינד פילט נישט עס איז דא red flags און די קינד פילט אונז קען מיר, אונז פארשטיי מיר זיך, אונז קען מיר, אונז קען מיר, אונז זעהן מיר אויס ווי צוויי נארמאלע מענטשן וואס קענען זיך פארשטיין, דעמאלטס, דעמאלטס מיין איך אז מען קען גיין ווייטער. יעצט אויב די קינד האט עפעס וואס ער וויל פארציילן, למשל איך האב זייער אסאך מאל מיטגעהאלטן different situations, but איינמאל איז געווען א פרוי וואס זי האט געוואלט גיין אנגעטון אנדערש ווי די family, איר family גייט מיט א שייטל און זי האט געוואלט גיין מיט א שפיצל, זי האט געוואלט גיין פרומער, so די בחור איז געזיצן מיט איר ווייל די בחור האט געוואוסט אז דאס איז א שייטל family, און זי האט קיינמאל נישט געוואלט זאגן פאר איר מאמע זי וויל גיין מיט א שפיצל, ווייל די מאמע האט, ביי אונז פירט מען זיך צו גיין מיט א שייטל, so די מיידל האט actually געהאט courage און זי האט געזאגט פאר די בחור, איך וויל דיך זאגן א סוד וואס קיינער האט דיך נישט געזאגט, אז איך גיי גיין מיט א שפיצל. און דער בחור האט געזאגט ס'איז נישט פאר מיר, איך דארף א שייטל. So איך וויל זייער, דו זאגסט אז בחורים און מיידלעך הערן דאס, איך וויל זייער שטארק encourage ן אז אויב דו האסט א זאך וואס דו דרייסט דיך ארום מיט א סוד און קיינער ווייסט נישט, now is your chance. Like דו זיצט ביי א בשואו פון פיר ווענט פארמאכט צווישן פיר אויגן, זאג וואס דו האסט צו זאגן, ס'איז דא certain זאכן וואס גייט עס מאכן ארויף אדער אראפ, ווען דו גייסט זאגן א געוויסע statement פאר יענעם קען זיין אז ס'גייט ווערן אויס. Correct, but דאס איז וואס דו ווילסט. דאס איז וואס דו ווילסט, right? און now is the chance, האסט שוין קיין טענות נאכדעם אז יעצט קענסטו זאגן. Right. So, again, מ'קען אסאך רעדן פון דעם, but in general פיל איך ווי ס'האט זייער אסאך צו טון מיט די עלטערן, די עלטערן שפילן זייער א גרויסע ראל, און ס'איז נישט שייך פון א בשעה צו ארויפלייגן די גאנצע אחריות אויף די קינד, ווייל ס'איז נישט שייך צו זען נאך א האלבע שעה, א שעה, 2 שעה, ס'איז פאר מיר, ס'איז נישט פאר מיר, אבער די עלטערן זענען די one וואס לייגן זיך שטארק אריין, און די קינדער trust ן די עלטערן, מיט די תנאי אז די עלטערן ווייסן צו זאגן פאר די קינד it's up to you, און that's the most important ווארט וואס מ'דארף מער אפשר רעדן פון דעם, ווייל ווען דו קוקסט פון problems און שפעטער אין marriage, און ס'איז א fascinating זאך וואס איך באמערק, אז ווען עלטערן האבן געגעבן די feeling פאר די קינד it's your choice, איז אפילו די marriage איז hard, אפילו ס'איז שרעקליך שרעקליך שווער, די קינד פילט איך גיי עס מאכן ארבעטן. די קינד פילט it's mine, איך own עס, איך own די decision, איך גיי עס מאכן ארבעטן. די ערגסטע mistake וואס עלטערן קענען טון אין די שידוך process, איז אוועקנעמען די געפיל פון די קינד it's your choice. ווען די קינד קומט ארויס פון די באשוי און זאגט אממ. און דו אלס טאטע זאגסט וואס איז די פראבלעם? און איך בין נישט זיכער. אה וואס כ'האב מיך נאכגעפרעגט ס'איז גוט. That's the worst. דאס איז די ערגסטע mistake. ווייל דיין קינד קומט אהיים און דיין קינד פילט okay איך בין נישט זיכער אבער מיין טאטע האט געמאכט די decision פאר מיך. איך האב א שידוך געטון נישט לאנג צוריק און מיין טאכטער האט מיך געזאגט טאטי איך דארף א push. און איך האב איר געזאגט נישט פון מיר. Wow. קודם כל איך האב נישט געחלומט דו האסט קינדער און שידוכים שוין. יא איך גיי חתונה מאכן מיין צווייטע קינד יעצט ברוך השם יא. Okay, it's a compliment, you look younger than that. Very nice. Thank you. ס'איז a lot comes up for me ווען דו פארציילסט דאס אלעס because כ'האלט אז ס'איז אזא sensitive topic but so much taken out of ווייסט like especially און again כ'האב discussed דאס מיט יאסי בראך אויכעט like ער איז צוריק געגאנגען אין history טויזענטע יארן מיך צו מסביר זיין מיט וויפיל trauma אונזערע קינדער און parents grow up און כ'האב אים געפרעגט פארוואס זענען אידן אזוי sometimes אזוי פארוואס זעמער אונז יעצט אזוי פרום האב איך אים געפרעגט און ער האט מיך he went back thousands of years צו מסביר זיין די history און כ'האב באקומען כ'האב developed זייער א שטארקע compassion כ'האב שוין אלץ געהאט compassion פאר אונז but כ'האב באקומען נאך שטערקערע compassion it's like wow מ'קען נישט וויסן מיט וואס מענטשן דרייען זיך ארום אין קאפ און דארט איז עס אויסגעקלאפט אויף שידוכים אויכעט that they מ'האט אזוי שטארק זיך געוואלט limit ן אז מ'האט געוואלט מאכן איין בשעה און האך חתונה און צי די דורות ווייטער, like מ'האט אזוי מורא געהאט אויף וואס גייט געשען, we don't wanna get hurt, we don't wanna, אונז וויל מיר אזוי שטארק עס זאל זיך אויסארבעטן, that's probably why parents sometimes just, they just push their kid, יא יא just גיי, טוה עס, יא יא אלעס וועט שוין אריינפאלן אין פלאץ, דארפסט אים נישט אזוי ליב האבן נאך, it's, but מ'כאפט נישט אז. Okay, קיינער שטייט נישט העכער אין קאפ מיט א שווערד, עס איז ס'איז okay, let it, yeah, it's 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 very powerful what you saying, און I think it's more than that, איך פיל ווי ווען אונז גיימער מיט די מהלך אז א שידוך איז באשערט, און יא ס'איז דא די מאמר חז"ל אין מסכת סוטה, 40 יום פאר יצירת הוולד רופט מען אויס בת פלוני לפלוני, so איך קוק עס אן ווי מער א מענטש האט די awareness און די knowledge און די trust אז ס'איז דא א שידוך פאר דיין קינד, stop צו כאפן זאכן וואס איז נישט פאר אים, like דאס איז נישט פאר דיין קינד, like ס'איז דא א שידוך אוועקגעלייגט, ס'דארף מאכן sense, right? So ווי מער אונז ווייסט מען דאס, אלץ מער קען מען זיין רואיג, so די פראבלעם איז האסט אנגעהויבן די היינטיגע שמועס מיט שידוכים crisis, right? שידוכים crisis איז א זאך וואס מענטשן רעדן אסאך, מענטשן ווייסן נישט וויפיל struggles ס'גייט היינט פאר ביי כלל ישראל, מ'רעדט נישט פון עס. ווייל אלעס איז confidential און אלעס איז באהאלטן און ס'דארף זיין confidential. But מענטשן ווייסן נישט, imagine איינער קען מאכן א ווידעא, okay איך האב מיך היינט גע'גט מיט צוויי קינדער און מיינע צוויי קינדער בלייבן יתומים for the rest of their lives. און פארוואס? ווייל כ'האב געטון א שידוך וואס זייער אסאך מאל געשען דאס, נישט חס ושלום איך וויל blame ען עלטערן, but זייער אסאך מאל כ'האב געטון א שידוך וואס כ'האב געזאגט פאר מיין טאטע נאך די באשוי, און מיין טאטע האט געזאגט ס'גוט. זייער אסאך מאל הער איך דאס, און איך גיי מיך יעצט גט'ן מיט צוויי קינדער, און it's so heartbreaking, מען רעדט נישט פון עס. פאר די מענטש אליין איז עס heartbreaking, נישט forget about the kids, ער לעבט יעצט מיט א shame for the rest of his life, how is he supposed to face his family, his own his own kids. ער האט יעצט א פלעק, ער האט א פלעק פאר זיך, פאר זיינע קינדער, און זיינע קינד'ס קינדער, ס'איז א trauma, divorce איז א trauma. 100%, 100%. און דאס קענסטו prevent ן, so that's why I'm saying, ס'איז נישט דא גענוג noise. און די reason וואס איך זאג איז ווייל איך פיל מענטשן האבן די קשיא, מסתם מענטשן וואס הערן אונז שמועסן קענען האבן די קשיא, so וואס זאל איך טון, מיין קינד קומט אהיים נאך די פערדע בשעה און ער גייט שוין ארויס מיט זיבן מיידלעך, ער וויל נישט, like זאל ער בלייבן single? So ס'איז זייער א painful question, איך האב נישט די ענטפער פאר די question, but איך וויל דיך צוריק פרעגן, like וואס זאל מען אים טון, זאל מען אים חתונה מאכן און ער זאל, like what should we do? Like דו ווילסט נישט ער זאל struggle ען, אז ער בלייבט single it's a struggle, ס'איז א struggle, but דו ביסט נישט aware פון מענטשן וואס האבן חתונה, און איך וויל דיך זאגן נאך א זאך וואס קען זיין אביסל א controversial זאך, די מענטשן וואס גט'ן זיך זענען די lucky מענטשן, meaning איך בין מער באזארגט פון די מענטשן וואס בלייבן חתונה געהאט און זיי struggle ען, meaning נישט חס ושלום איך אין מיין line איך טו אלעס אויף די וועלט און יעדער ווייסט עס צו prevent ן מענטשן פון זיך גט'ן, איך גיי איבערדרייען וועלטן אז מענטשן זאלן זיך נישט גט'ן because I don't believe in it, I believe אז מ'דארף טון אלעס, but ווען מ'קומט חס ושלום אן צו די פלאץ אז מ'דארף זיך גט'ן, it's א trauma און it's very hard, די מענטשן וואס בלייבן חתונה געהאט ווען זיי דארפן זיך גט'ן, זייער לעבן איז done. Right? So, און די אלע זאכן קען מען prevent ן. רוב מאל. ס'איז דא אמאל וואס א מענטש קען טון אלעס אויף די וועלט, און די אייבערשטער וויל דער מענטש זאל אריבערגיין זיין דזשערני, יו קענט פריווענט איט. Like, ס'איז דא אמאל וואס א מענטש, אזוי ווי עס קומט צו פרנסה, א מענטש קען זיך אריינלייגן און manifest ן און האבן די attraction און אלעס, און it doesn't go, like, he is stuck, right? ס'איז דא אזא זאך. און ביי שידוכים איז די זעלבע זאך, דו קענסט טון השתדלות און דו קענסט טון אלעס און דו קענסט אויסהערן קשרים אפאר מאל, און דיין קינד גייט struggle ען, right? איך גיב נישט דא קיין הבטחות, but די point איז, די השתדלות וואס דו קענסט טון צו prevent ן די זאכן און צו מאכן זיכער אז דיין קינד זאל נישט אריבערגיין די אלע שוועריגקייטן, I think that's very important. יא. איך מיין טאקע דא קומט אריין דאס וועגן trust, אז א מענטש קען trust ן אין די באשעפער און וויסן אז ס'איז דא א פונקטליכע journey, א פונקטליכע שידוך אזוי ווי האסט געזאגט, א פונקטליכע מעשה און א סיבה פארוואס ער דארף דורכגיין יעדע איינציגסטע step ביז ער קומט אן צו זיין שידוך, דעמאלטס איז ער okay. און פאר א אכצן ניינצן יעריגע בחור אדער מיידל וואס הערט דאס אויס און טראכט צו זיך וועגן זייער שידוך אדער ווארט פאר א שידוך אדער דאס, אויב האסטו באמת trust אין די באשעפער, דאס מיינט קענסט יעצט accept ן, לאמיר זאגן ביסט אכצן ניינצן יאר אלט, קענסט יעצט accept ן אז ס'קען זיין אז די באשעפער האט דיין שידוך ביי 27, most מענטשן וועלן זאגן ניין, ניין איך וויל נישט, עס איז נישט וואס איך וויל, אבער דאס מיינט acceptance, דאס מיינט באמת אננעמען, דאס יא אבער צו שטארבן זיך חתונה ביי אכצן, יא, but די באשעפער פירט נאך אלץ א וועלט און ס'איז נאך אלץ דא possibly, acceptance מיינט באמת acceptance אויף ווי מ'איז, און דאס איז זייער שווער פאר מענטשן צו טון, און ס'איז געווען זייער שווער פאר מיך דאס צו טון, און פארדעם האב איך א גאנצע צייט גע try ט, אלעמאל ווען איך בין געווען אכצן ניינצן יאר אלט האב איך אויך אייביג גע try ט, וואס קען איך טון צו ברענגען מיין שידוך נענטער, אפשר זאל איך פארלירן וואג, און אפשר זאל איך זיין ערליכער, און אפשר זאל איך try ען מער, אפשר זאל איך call ן נאך א שדכן. יא, מען קען אלץ טון השתדלות, און it's always good to be on the right track, but acceptance מיינט accept ן אויף ווען ס'וועט קומען בין איך גרייט, ווייל דער באשעפער האט א פלאן, ער האט פון מיר נישט פארגעסן. Right, און די point איז, גיי נישט אריין אין קיין בדיעבד שידוך, ווייל דו ווילסט נישט זיין single, ווייל דו ווייסט נאכנישט די struggle פון נאכדעם, און I'm telling you, די struggle פון נאכדעם איז אסאך מער. 100%. מען דארף האבן געדולד, מען דארף האבן patience, ווייס איך דערמאן מיך, א אינגערמאן האט מיך פארציילט, ער איז געווען א אלטע בחור פון 26, 27, און ער איז אריין צו די סאטמאר רב זכרונו לברכה, די ברך משה, און ער האט אים געבעטן א ברכה ער זאל ווערן א חתן, און דער רבי ווינטשט אים אן, די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל אונטערקומען די ריכטיגע, און ער זאגט פאר די רבי, די רבי זאל ווינטשן שוין, און די ברך משה קוקט אים אן און ער פרעגט אים, דו דארפסט איינס פאר ביזדערווייל? So די point איז, יא, I mean ס'איז דא צייטן, of course, אונז דארף מען try ען, די משנה זאגט בין שמונה עשר לחופה, מיינט 18 יאר דארפסטו זיין busy מיט דעם. Ready, ביסט יא, ביסט אפן. But גיי נישט אריין אין עפעס וואס ס'איז א בדיעבד ווייל איך קען נישט זיין אליינס, right? Because די struggle איז unbelievable. יא, די איינס פאר ביזדערווייל, it can have a few meanings but I think one of the main meanings is that זייער אסאך מענטשן טאקע גייען דאס דורך, די ערשטע שידוך, און you saying you dealing with second marriage, די ערשטע שידוך איז ממש די mistake one, and the second marriage is the real one, so it's like, okay, באשעפער האט דיך דורך גענומען א experience, איך האב געטראפן א אינגערמאן וואס האט מיך געזאגט, און מיך געזאגט wow דו ביסט 27 און נאך single, זאג איך אים, און נישט חתונה געהאט? זאג איך, ניין איך בין נישט חתונה געהאט, זאג איך אים, זאגט ער מיך, ווען איך בין געווען 27 בין איך געווען, האב איך חתונה געהאט פאר די דריטע מאל. אזוי זאגט ער מיך. אזוי זאגט ער מיך, think about it, you might just be lucky, like, ס'איז okay דיין journey. אבער כ'האב גראדע געהערט א אינטערעסאנטע concept, I'm curious your opinion אויף עס, איז that. By the, דו יאגסט דיך? איך בין okay. דו ביסט גוט? Okay. איך enjoy די conversation. יא, איך אויך. שכוח. יא, I'm gonna go another few minutes, but איך האב געהערט די קאנסעפט אז אין די גוי'אישע וועלט להבדיל איז דא די קאנסעפט פון מענטשן גייען דורך multiple relationships, they get into relationship with somebody און they see ארבעט זיך צו אויס אדער נישט. אין אונזער וועלט, meaning דאס איז כאילו צו מיקל זיין אויף די idea אז אונז האמער אסאך divorces. אין אונזער וועלט, in order for you to get to know somebody, you must be married to them. In order for you to introduce this person to your family, you have to get married to them. So, there is, מ'קען זאגן, מ'קען, וויאזוי מ'זאגט, וויאזוי גייט די ווארט? דן זיין לכף זכות? Exactly, יא, thank you. דן זיין לכף זכות און זאגן אז ביי אונז די גט'ן doesn't have to be so bad. Like, especially אז ס'נישט דא קיין קינדער involved, okay, so האסט, you got into a relationship with a person, ס'האט גע last ט אפאר חדשים, and then האסט באמערקט ס'איז נישט פאר דיר, okay, האסט עס געטון אבער א כשר'ע וועג, האסט חתונה געהאט על פי תורה, און דאן האסטו גע'גט על פי תורה. כאפסט וואס איך זאג? ס'איז א אינטערעסאנטע קאנסעפט, איינער האט מיך עס פונקט געזאגט אויף מיין status, און I was like, okay, good point. So איך הער זייער קלאר וואס דו זאגסט. קודם כל, I wanna correct or maybe not correct, maybe I just wanna share my opinion that אין אונזער community איז דא זייער זייער ווייניג divorces according to די secular וועלט. Right. איך הער לעיקוואד האט עפעס נאר 2%. ס'איז זייער א קליין, ס'איז דא אסאך divorces but according ווען דו גייסט עס. די גוי'אישע וועלט איז 50%. Exactly. אין אונזער community איז זייער ווייניג divorces, ס'דא וואס זאגן חסידישע community מער ליטווישע, I don't know, I didn't take the numbers, but in general די community איז נישט דא קיין סאך divorces. But די idea וואס דו זאגסט, עס sound זייער interesting און זייער out of the box, but די פראבלעם איז אז most divorces זענען זייער messy. און דאס אפשר מ'דארף מאכן נאך א פאדקעסט פאר דעם, like how to avoid this. In other words, לאמיר זאגן אז ס'וואלט געווען אין די ideal world אז א divorce איז א נארמאלע זאך, like מ'גט זיך, I don't know, like איך ווייס נישט. Most divorces זענען זייער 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 messy, און און ס'קומט נישט מיט א, רוב מאל קומט עס נישט מיט א understanding אז אונז ביידע פארשטיי מיר זיך נישט, אונז דארף מיר גיין, אונז האבן געמאכט א mistake, most of the time it doesn't happen this way, unfortunately. מ'דארף עס fix ן, but דאס איז די וועג וויאזוי ס'ארבעט. אין א divorce, זייער אסאך מענטשן וואס גייען אריבער divorces ווערן traumatized פון דעם אליין, אפילו אן קינדער. און אסאך מענטשן וואס איך קען, זיי זענען נישט ready פאר אפאר יאר בכלל צו הערן פון נאך א relationship, זיי זענען אזוי אפגעבריהט פון relationship, זיי זענען אזוי אפגעבריהט פון invest ן אין דאס, so whatever. Especially ווען ער איז געקומען, אויב איך מעג צולייגן, especially ווען ער איז געקומען אן information about it. It's also true. פארשטייסט? So ער try ט זיין one shot און ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט, ער האט אפילו נישט געוואוסט what he's getting into. ער ווערט אזוי אפגעבריהט. Right. Right, so דו פרעגסט אויב אין די ideal world, איך וועל דיר זאגן, דו גייסט צוריק יארן like אין די original וועלט וויאזוי די וועלט איז געווען האבן מענטשן געהאט אסאך ווייבער, right? פאר חרם דרבינו גרשום איז געווען א נארמאלע זאך. So whatever, מען קען אריינגיין דארט אויכעט, but I'm saying היינט איז עס נישט אזוי, און היינט follow מיר אונז די מסורה פון נאך די חרם דרבינו גרשום, right? So it's not so simple צו טראכטן וועגן דעם. It's very complicated, it's very complicated. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך דאס, איך טראכט דאס די מענטשן זאגן די אז פאר ווייבער, it's very interesting thinking now of it, כ'מיין. די גאנצע, דו דארפסט פארשטיין, די גאנצע וועג וויאזוי מענער און פרויען זענען געווען איז געווען אזוי different, meaning היינט, like א פרוי איז געווען אנדערש, א מאן איז געווען אנדערש, היינט איז אלעס אויסגעמישט, like masculinity און femininity איז like זייער combined, it's very like. און everything איז controversial און everything איז like הייקל און ס'איז. Yeah, but let's start with this that most people don't know what masculinity or femininity מיינט. Right, און א part פון עס איז ווייל די וועלט איז זייער צומישט, like אונז לעבן אין א צומישטע וועלט. Correct, אין די גוי'אישע וועלט איז ער איז צומישט, but איך מיין אז most 18 19 יעריגע בחורים אדער מיידלעך וואס דו וועסט דא אריינזעצן אין די chair און דו וועסט פרעגן דו ווייסט וואס masculinity מיינט? They'll tell you no. און same is with femininity, they do not know what it means, and they also don't know what it means to cross the line. די פרוי פארשטייט נישט אז ווען they take א געוויסע too much leadership or too much responsibility איז זי ארויסגעגאנגען פון איר feminine, און די מאן ווייסט נישט אז ווען ער קען נישט decide ן וואס מען גייט טון אדער ווי מען גייט אדער וואס מען גייט עסן היינט נאכט, ער כאפט נישט אז דאס איז אים ארויסגיין פון זיין masculinity. So like, meaning, איך כאפ וואס איך זאג, like, אויב כאפסטו ווען איז okay, sometimes געוויסע טעג ווייס איך okay איך קען געבן מיין masculinity power. צו מיין, you know, מיין spouse, מיין, צו מיין other half, right? But טאמער ווייס איך נישט בכלל וואס ס'מיינט, דעמאלטס געשען די גאנצע צומישעניש, און as I love saying די story, like די וועג וויאזוי מענטשן describe ן זייערע קינדער, they'll always say, you know, מ'פרעגט זיי וויפיל קינדער האסטו? Seven kids and my husband. מען רעכנט אים אויס אלס part פון די קינדער, and then they wonder why there's no intimacy, of course there's no intimacy, because ביסט א קינד, I look at you as my child. Right, ס'איז זייער שווער, again, masculinity femininity, so כ'האב געהאט א couple די וואך, און ער רעדט זיך אפ אויף איר אז זי מאכט נישט קיין supper, און זי נעמט נישט care פון די הויז, און זי change ט נישט די קינדער'ס diaper, whatever, ער רעדט זיך אפ. און איך פרעג א simple question פון די מאן, is your wife working? און he said yes, why? און ער זאגט וואס הייסט why? זאג איך וואס הייסט האסט גע sign ט א כתובה פארוואס ארבעט זי? אויף די כתובה שטייט אז דו גייסט ארבעטן דו גייסט איר support ן. She wants to help me, okay so you help her change diapers, like so די גאנצע זאך איז confused, ס'איז צומישט, whatever, מ'דארף האבן א עקסטערע שמועס וועגן דעם וויאזוי צו how to, אונז לעבן אין א צומישטע וועלט אין די גאנצע נושא. And by the way that's also I think one of the main reasons why sometimes טאקע אזוי ווי איך האב גע mention ט, ס'איז נישט דא קיין intimacy, if somebody wants to solve this problem in one second איז זייער simple, ס'איז נישט דא קיין intimacy אין א relationship ווי די מאן איז נישט masculine און די פרוי קען נישט זיין feminine, זי קען נישט זיין playful at all אויב זי איז אין איר masculine, און דו ביסט בכלל נישט attractive צו איר טאמער דו ביסט נישט masculine. Like וואס ביסטו? דו ביסט א play, like how am I supposed to respect you if you not taking leadership, ownership, if you can't make the decisions, if you can't lead, how, why? 100%, 100%, ס'איז יא, ס'איז מענטשן קוקן אן די זאך פון okay אונז זעמיר צוויי partners, ס'איז fifty fifty, ס'איז like whatever, ס'איז it could be, איך ווייס נישט ווי טיף דו ווילסט אריינגיין אין דעם, but it's something to explore. But in general marriage, האסט מיך פריער געפרעגט, כ'האב נישט געענטפערט די question, אבער כ'קען געבן א tip פאר א גוטע marriage. יא. יא, so, ס'דא אסאך וועגן וויאזוי עס אראפצולייגן, כ'וועל דיר זאגן וויאזוי כ'האב most recently, כ'האב גראדע גערעדט צו אפאר טעראפיסטן און מ'האט discussed די topic, like אויב מ'קען אין אויף איין ווארט געבן די recipe פאר א good marriage, so א עכטע level 10 marriage וואלט איך געזאגט די recipe איז vulnerability. That's the recipe. Meaning אויב א couple לערנט זיך אויס צו זיין vulnerable און צו זיין עכט אפן איינער צו די אנדערע איז עס די recipe פאר די best marriage. And by the way the time to work on it is much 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 like right in the beginning. אויב קען מען דורכברעכן די זאך פון זאגן איינער פאר די אנדערע עכט וואס מען פילט און מען קען validate ן איינער די אנדערע, דאס איז די best marriage וואס א couple קען האבן. און אין general, איך האב ליב צו זאגן פאר מענטשן וואס פרעגן מיך וואס איז די number one זאך פאר שלום בית, און I'm telling them, שלום מיט זיך אליין. Meaning, if you don't have peace with yourself, it's a guarantee you will never have שלום בית, like it's not gonna happen. אויב דו קענסט, אויב דו האסט issues, דו האסט trauma, דו ביסט צובראכן, דו קענסט דיך נישט אליין טרעפן, דיין שלום בית גייט struggle ן, און דו קענסט לעבן וואויל, קענסט לעבן אין peace, דאס מיינט נישט קיין שלום בית, קענסט זיין א וואוילע מענטש, right? קענסט זיך אויסדרוקן אזוי ווי צוויי טויבעלעך לעבן, דאס מיינט basically זיי לעבן נישט, מיינט there is no, שלום בית מיינט ס'איז דא ups און ס'איז דא downs, און ס'איז מ'פארשטייט זיך, מ' love ט זיך, און אמאל די פארקערטע, right? דאס איז שלום בית. So, ווי מער דו האסט peace מיט דיך אליין, אלץ מער קענסטו, האסטו א chance צו האבן peace מיט דיין spouse. און ווי מער דו האסט peace, קענסטו זיין vulnerable. ווען דו האסט נישט קיין peace מיט דיך אליין, you don't know how to be vulnerable, you can't express yourself from a real place, from a authentic place, so ווי מער דו האסט דיך אליינס, אלץ מער האסטו די recipe צו בויען א גוטע relationship מיט דיין spouse. Beautiful. דאס איז something that I highly recommend everyone to work on it. יא. יא, און I will give my two cents as a somebody that's not married yet, which I understand, so some people ask me like וויאזוי קענסטו געבן advice, but I did my fair share of information and I learned my share of knowledge און וואס איך האב און collective און collected over the years איז and I think that it comes down to information and communication. Information מיינט פארשטיין, פארשטיין די male זיך אליינס, די male body, פארשטיין די female body. There is so much information. און דאס איז די beauty פון די courses וואס דו האסט, 'cause it simply gives people information, so information מיינט, לערן דיך אויס וויאזוי צו זיין א מענטש, וויאזוי צו זיין א masculine מענטש, וויאזוי צו זיין א גוטע מאן, לערן דיך אויס וואס א פרוי מיינט, why wouldn't you take the time צו לערנען א ספר אדער להבדיל ליינען א book about what a female is, די אלף בית דערפון. דו גייסט חתונה, why wouldn't you take the time, isn't that what life is all about? און especially when you acknowledge that marriage is about giving, it's not about taking, so if you're about giving, make the research, take the time to read a book, צו לערנען א ספר, צו גיין צו א counselor, צו גיין צו א חתן רבי וואס גייט דיך אויסלערנען דאס, נישט איינער וואס גייט דיך plain זאגן די הלכות צוויי courses און שיקן. Right, yeah, absolutely. און the same goes for people that are already married, יא, take the time און go for help. איך אין מיין ביזנעס און אין מיין personal life, די amount of help וואס כ'האב גענומען איז endless, איי קענט דיסקרייב האו מעני אווערס ענד אווערס אוו העלפ איי טוק, און that's how I got to where I got, ס'איז okay צו נעמען help און guidance. און די צווייטע זאך, so קודם האב information, ווייס ווער דו ביסט און ווייס וואס דו טוסט, don't גיי נישט אריין אין עפעס בלינדערהייט, לערן information, information איז power, literally. It's very powerful. Thank you. און די צווייטע זאך איז communication. יעדע זאך וואס איז דא איז communicate, אזוי ווי דו האסט געזאגט, communicate מיט די קינדער, די קינדער communicate ן מיט עלטערן, communicate מיט דיין spouse, מיט די, like, פון ווי די גאנצע קאנסעפט, אין מיין opinion, די גאנצע קאנסעפט פון וואס מ'זעט cheating איז plain lack of communication, if you guys don't wanna make it work, get divorced, וואס איז די, איך I don't understand it, וואס איז די, דאס קומט פון מ'האט אזוי מורא צו communicate, מ'האט מורא צו זאגן א ווארט, so they just choose to stay in their mistake, communicate, communicate איז אזוי וויכטיג, רוב mistakes קען מען פארמיידן ווען מען simply communicate, אדער קענסטו plain זאגן פאר דיין spouse, like. Passive aggressiveness איז קומט פון נישט זיין communicative, קענסט plain זאגן פאר דיין spouse כ'האב נישט ליב דאס, I would appreciate differently, און מ'דארף נישט זאגן דו טו אנדערש, דו קענסט זאגן איך prefer ווען אנדערש ווערט געטון, like don't make it about them, make it about you, you prefer something, communicate, ס'דא אזויפיל מענטשן וואס מ'האט מורא צו communicate, מ'האט מורא צו רעדן because maybe you'll hurt their other person's feelings, like. Yeah, you're basically explaining vulnerability in a beautiful way. יא, כ'מיין דאס האסטו געזאגט, יא, דאס איז וואס דו האסט, like. דו explain סט זייער גוט vulnerability, און די ערשטע זאך פון information איז אויסער ווייסט איך האב אפאר מאל שוין געהאט ווי א couple קומט אריין אפאר יאר נאך די חתונה, און זיי מיינען אז זיי האבן massive issues, און איך הער זיי אויס פאר 2 שעה, און די פרוי וויינט, און די פרוי וויינט און וויינט, מיין מאן איז אוועק געפארן פאר 2 טעג און מיך איבערגעלאזט אליינס, און די מאן זאגט what do you mean, איך האב געדארפט אוועק פארן, איך ברענג פרנסה, און איך הער זיי אויס און איך פרעג פון די מאן, איך וויל זאלסט זיך אויסדרייען צו די ווייב זאלסט איר זאגן איין ווארט, that's how you felt? Tell me more. דאס קומט פון lack of information. און איך האב עס שוין אפאר מאל געהאט ווי די session fix ט literally זייער marriage. יא יא, right right. Meaning די מאן זאגט, וואס הייסט that's all what she needs? יא, ווייל ער כאפט נישט. יא. און ער מיינט אז ער דארף מסביר זיין, וואס הייסט איך פאר אוועק פאר פרנסה? איך זאג, דיין ווייב איז נישט קיין טיפש, זי ווייסט אז דו פארסט אוועק פאר פרנסה, she knows everything. But ווען די מאן קען זיך אפשטעלן אריין אטעמען און זאגן, that's how you felt? Wow, tell me more. יא. און זי איז okay. יא, און פון ווי זאל ער וויסן אז ער דארף דאס זאגן? Right, right, yeah, you're right. I don't even blame דעם יונגערמאן, גערעכט איז ער. ווער איז wrong? I don't know, קען זיין זיינע teacher, פארוואס איז נישט דא קיין course אין ישיבה גדולה אויף שלום בית און marriage? I don't know, do we not honor די ערשטע מצוה אין די תורה? I'm not sure, but maybe עס וועט זיך נאך טוישן. געב א שיעור, געב א שיעור וויאזוי מען פירט זיך אויף צו דיין פרוי, איז נישט דאס א וויכטיגע זאך? אז דו ווילסט אויפשטעלן דורות, מה נפשך, אז דו ווילסט אויפשטעלן דורות און מאכן happy relationships און מאכן, like, פארוואס איז דאס נישט priority? I don't understand it בעצם, פארוואס מען קען נישט געבן simple information פאר מענטשן, but I'm glad that's changing and you're the first to do something about it, ארויסלייגן information וואס איז קיינמאל נישט געווען available. Again, איך וויל נישט blame ען די ישיבות מיט די schools, but איך האלט אז ס'איז די responsibility פון די עלטערן, meaning די עלטערן זענען מחנך די קינדער און מ'דארף מאכן זיכער אז די קינדער וואקסן אויף מיט basic knowledge, און די וועג וויאזוי צו האבן די knowledge איז אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, ווען דו זיצט מיט דיין spouse ביי די שבת table, און לאמיר זאגן דיין spouse, דיין מאן צו דיין ווייב איז down, עס איז whatever, ער האט געהאט א שווערע וואך, זי האט געהאט א שווערע וואך, און די קינדער זעען וויאזוי דו deal סט מיט עס. און אויב דו האסט נישט די knowledge, גיי פאר help צו האבן די knowledge, but די קינדער watch ן, די קינדער זעען, און דאס גייען זיי נאכמאכן, דאס געבט זיי די knowledge, ביי מיין שבת טיש למשל, ברוך השם איך האב בחורים און מיידלעך. און איך קען אסאך מאל פרעגן מיין בחור, אה, דו זעסט וויאזוי מיידלעך act ן? Wow. דו כאפסט? Just so זאלסט פארשטיין די difference. So ס'גייט אריין און איך פרעג די מיידלעך, זעסט אזוי איז א masculine, זייט ווען ער גרייט אן די פיש for example, ער גרייט עס אן different ווי די מיידלעך גרייטן עס אן, און די שכוח איז אן, whatever, so it's a conversation, it's something וואס קינדער ווערן used to, און דאס געבט זיי, מ'דארף, I don't think מ'דארף האבן א lecture, איך האלט אז מ'דארף עס לעבן, מ'דארף לעבן family life. יא, and many people are they are stolen from their masculinity or femininity, so למשל אז דער בחור וויל יא קאכן עפעס אין די kitchen, אדער ער וויל יא אליינס טון זיין laundry, זאגט מען אים ניין טו עס נישט, די מאמע וועט אים זאגן איך וועל עס טון פאר דיר, איך וועל דיך שוין אנגרייטן, איך וועל דיך זאגן וואו צו גיין. נעמסט אים אוועק זיין masculinity. און ווען די מיידל איז ביים טיש און זי וויל וויינען אדער זי וויל שיין מאכן עפעס און דו זאגסט איר ניין don't do it אדער ביסט אייביג אזוי sensitive, איך פארשטיי sometimes צווישן א ברודער און א שוועסטער, מען שלאגט זיך איינער די צווייטע און די ברודער וועט עס זאגן נישט וויסנדיג אז איר sensitivity איז איר שיינקייט, but ווען מען זאגט פאר א מיידל דו ביסט אזוי sensitive אדער ווען א מאן זאגט פאר א פרוי ביסט אזוי sensitive, what is that? You're robbing her. אה, זי איז sensitive? Suddenly האסטו נישט ליב ווען זי איז ווייעך און soft און passionate? Exactly. אבער שפעטער ווען דו ווילסט דיך אפרעדן מיט איר אדער ווען דו ווילסט פארברענגען מיט איר דעמאלטס ווילסטו יא זאל זיין ווייעך און sensitive, ניין? דעמאלטס זאל זי יא האבן patience פאר דיך און דיך אויסהערן רואיג. So, choose. Choose. Anyway, I feel ווי מ'קען רעדן זייער אסאך. I also feel like דאס איז איינע פון די part, איך זאג עס אויף כמעט יעדע episode, אז טאמער ס'איז דא גענוג questions גיי איך מאכן א part two. And I have a feeling I had a really good time with you רבי שלמה and I believe that אויב ס'איז דא גענוג questions I would really love to sit down again because מ'האט זייער אסאך נישט גערעדט, וויפיל מ'האט יא גערעדט האט מען נישט גערעדט, מ'האט נישט גערעדט וועגן. מ'האט געעפנט אסאך. Exactly, כ'מיין מ'האט גע cover ט א bunch range of topics that I wanted to cover but כ'האלט אז דאס איז א endless, דאס איז די וויכטיגסטע זאך פון אלעס, איך זע עס וויכטיגער ווי any business podcast because ווען א מענטש האט א גוטע שלום בית, דאס שטייט אין אלע ספרים, איז דאס, דאס איז, די פרוי איז די פרנסה, דאס ברענגט די הצלחה פאר די גאנצע לעבן, די הצלחה, די דאס. און אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, גוטע קינדער, עשירות, exactly, ס'איז אלעס, ס'איז life, די most important decision in your life is who you will marry, like עס איז, ס' affect יעדע מין זאך, ס'איז די ערשטע מצוה אין די תורה, ס'איז מ'דארף פארשטיין, ס'איז דא אזויפיל weight וואס relationships מאן ווייב טראגן, און אזוי ווי זאגסט family, so it's such a wide range of topics און אז מ'קען discuss ן מער דערוועגן then it's something that I would love to do so. I would be more than happy, like it's my honor, like און אפילו אויב איין מענטש קען ארויסנעמען אביסל knowledge פון דעם און מאכן ער זאל האבן א בעסערע לעבן, די קינדער זאלן האבן א בעסערע לעבן, לוינט זיך אלעס, like it's generations. יא, so thank you very much ר' שלמה, און thank you everybody for listening, און אז מ'האט א comment אדער א הערה קען מען עס אריינשיקן סיי אין א voicemail סיי אין א link אין די comments, אדער אדער קען מען סתם אזוי subscribe ן צו די channel, לאזן א thumbs up, means a lot, subscribe ן צו די membership ווי פאר 10 דאלער א חודש קען מען support ן די channel און זעהן עקסטערע content פון יעדע episode וואס מען מאכט. און ר' שלמה אויב איינער וויל ווערן אין touch מיט דיך, ווילסט לאזן א number צו א. כ'וועל לאזן מיין office number, מיין office number איז 845-459-2385, אדער קען מען שיקן א אימעיל צו kesher email, kesher email@gmail.com. Okay, און that's all get in touch, כ'וועל לייגן די information אין די description אויף YouTube פאר די וואס וויל עס נעמען פון דארט. און thank you very much, thank you for your time. Thank you, thank you אלי, it was a pleasure. יא, און אז א מענטש וויל זיך פארבינדן וויל נאר דערמאנען דיינע services, it's either marriage counseling אדער. ס'איז marriage counseling, dating coaching, און נאכדעם איז דא די courses פון קשרים, דאס איז א עקסטערע זאך, איך בין נישט busy מיט דעם daily, but מ'קען דו געסט דארט שיעורים. איך געדענק נישט אויסנווייניג די number, but איך האב עס פריער געזאגט. יא יא, און דו געסט דארט שיעורים. כ'וועל לייגן די number אויך אין די description און אלע information. יא, פיין, thank you. Thank you.